Kenapa motor ini? Sing nawang nak, bané lembék, kuangan angin né. Béh. Col ngelah motor luung-luung. Béh, selem-selem limané jani to. Béh, né Yosua motor baru. Biasa mara ibi bapa raga ngadep sampi lima. Sampi gedé-gedé. Wah, sampi lima. Udah gisi-gisiné motor baru lima selem. Wah, aing sombong né. Eh, sing rela raga ngadep sampi deh ibi. Sing rela san. Eh, to timpal-timpalé deh. Ayo, sini. Ayo, ayo, ayo. Yosua. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Kenapa emang né? Kaki jene adi sing capatan. Né mara teka uli mabanten. Kenapa emang né? Sing ja. Engkén duni bisa nyapu né. Ini lagi ben sang bati, Yos. Kenapa emang né, Dé? Sing nyawab nak. Berlebihan maca mantra kan maca soal. Patuh raga masih mengenang masa depan raga kala dadi buruh. Emang né kalian berdua kal lanjut dija? Né raga kal lanjut ke pariwisata, kal magaé di luar. Dija? Luar negeri lah. Kangguang dadi tukang umbah piring. Sing penting aba dolar mulih. Eh, gayané. Bang, lah, yuk. Mé Yosua, buka melali api mara ngasen kebus. Engkén maksudné kéto? Artiné ento, Yosua demen ngalih gaé ané kéweh tur madurgama. Nah, sing napa joh pajalané liu kal nepukin. Apa kal tepukin Yosua? Cewek. Eh, bercek bercanda gian Yosua di. Aja. Sing kéto maksudné, semakin joh raga majalan kan semakin liu ngelah pengalaman hidup ragané. Oh, kéto. Né aman adih? Dija kal ngelanjutang? Ah, mar kali gaé. Sudah siap makan langsung nganten. Wéh, sombongé nyén kal ajak nganten, lah tunangan. Cewek nyén. Galing ija. Eh, sombong gén. Aduh, ngalih. Duh, aing malesné ada no, buka kasumba jawané ngamahin. Aja to. Apa to? Suba males sing demen ngarep gaé, to artiné nawang. Aja to, males. Males. Eh, nah, nah. Men jadi kaki ja né. Jani kal mulih. Nah, ada yang mulih ya. Nah, nah, nah. Dah. Dah.